Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka All Meghalaya Sepak Takraw Association kala pentip makan yo management ta ka National Championship ka bandong hapo ranchi ka bandong nadu ka arphlai tarik hadu ka arpo nyo tarik menta ubnai leber uba Samuel Hasha president ulethu balaseng ya ka amsa hauslam arja arpusan ulong bay kini kikna da ajing hikai hashwa ban phale kai shabal dakba kila khot yo coach na po Assam namar na po jila umpadon ki coach ban hikai ulethu ro bakilalit ban ajing hikai keleng ke jila ya kani ka sepak takraw bat ki khna kilale kai bha bat kila yo ban shimbenta ha National Championship bat ki kermens kham baki khna kilwan ra medal ya ka jila ulong ru bakani ka association kan dei ka bathamai kumta kimpat yo lejwat jingerap nang nunong nuru Henry ula kerpa de ka sarkar lingba ka tanat dile kai bakan kinthop lang ya kani ka jile kai ha National Games ka banlong ha usnam 8000 arpo nyaw ha ka jila Pentip ba naka All Meghalaya Sepak Takraw Association kan ninyo ban lechimenta siya ka National Championship kabanlong hapo ranchi nado ka arpulai tarik hado ka arpo nyaw tarik menta unai di nakalian ka jumi layo ban ai training iki kena nado 9 Desember pada Desember, Januari, Februari bat mentau nairo dan menin kesingiro di nang sudah pega coaching camp teh apo sai apo nebu kita nado kat nyawut ki kena ki bawan ban lekai menin kesing bat ni la select ki kena ki ban lekai sapo National Championship kapan mau laporan si nado ka apo lai tarik hado ka apo nyaw tarik mentau nai Kiran lain tadi hanya tim, kamu ka tim event, kawai ka tim event kiran ka A, B, bat ka C. Di nanta ngidan ka quad event, nanta ngidan ro ka rigo event. Di kibalik kaya kaneka tim event, haka grup A, kiran saungut, rangsan kupar karsiying. Nangta Sebastian Maulong nangta Banlam Jingshai Lendo nangta Jinelson Riknat kata gede haka tim event haka grup A ke grup B ngidon di Riman Bhalendo ba Perkhat Maulong Dame Lajit Maulong bat Hame Bhavok Maulong haka grup B di haka grup C ngidan Ivan Tebok lendok mauplang Kit Jingmut maulong Mewan penskam yaw penyaw bat di Bhagupar Karsiying di kata gede hapoka tim event di hapoka kuat event pat rang san kupar karsiying Riman Halendo ba Perkhat Maulong Sebastian Maulong Dame Lajit Maulong bat Ivan Tebok lendok mauplang kini kiban lekai hapoka kuat event nanta hapoka rigo event ngidon sanmat di kini kilong rangsan kupar karsiying Riman Halendo Sebastian Maulong ba Perkhat Maulong bat Dame Lajit Maulong ki ban lekai hapoka rigo event ki ngijit total baro ki kena ki ban lekai hanne hapoka National Championship 28 sub junior National Sepak Takraw Championship kapan long hapoka ranchi ngilajit khat harno ban represent ya keneka jelam Meghalaya kajungi Ngelasan ya kaneka All Meghalaya Sepak Takraw Association hau arhajar arposan nada ubnai Jun di bat ngelayo ya ka full affiliation naka Indian Sepak Takraw Federation di mentang ngila don ki member kumba kadang ki don ki member jangka All Meghalaya Sepak Takraw Association
di bat ni la ai kucing kam yang kini kena ndai ni sulit jalan itu mila khot ya we coach na po asam nama po jalan megare ni impadon coach na ikai di ni khot na po jalan asam di ulawan sa hangne haunai Januari baro shibnai di nila lan ai ji ikai keleng ya kene ka spak krau chapo nam stoin namta syate chapo sileng om chapo momi namta syate chapo moklang namta chapo jentia de keleng ila lan ai ji ikai ya kene ka spak krau di kena bijungi kere don interest ha ya kene ka jing lekai but ki lasin kya ha menta ki kena jungi ki yo man lekai ya kene ka national championship but mi kermans kan baki ni ki kena jungi ken one rap medals na menta kene ka jela ka jungi te Nagaland na jungi ha ko bay de ka jing lek ka jing one ka jing lot ka jing sa baro te ki pelut Nagaland jo ki parents but Nagaland jo ka association ki te ndai nama bakane ka federation ka jungi ka badan thamai te patron kan monoro bat ngim pat lek hero channel man wat ye kino ki kenja sponsorship ndai ina pelut ina lade ka association bat Nagaland jo ki parents di tangkatai te Nagaland ka ngikit bok ye kini ki khna ki jungi ki bala sajit khan armut ban lek ka support national bat ni kemen scam lo man wan rapor na kunta ka jala me ka jungi hi barakoi association jogi kana thamai te haking sha kana ka spak takraw kala recognize lembaga jaka Indian Olympic la that recognize but the ministry youth and sports government of India deh hamne apo jala jungi nama bakarang thamai di ni sempat yo tembu ya ka anom no kalajar nama la kham ndet di mentau benai na yo tembu kalajar ha official sports minister but ngala ai kopi ro chai chief minister of Meghalaya namta insa ai ro kopi chapo ka director of sports but cha Meghalaya Olympic Association ro kanang ba kaneka spak takraw kan yo kan include ha kaneka upcoming national game kawan lo ne po jala Meghalaya jungi ha wa ajar punya tinga bu ka jingkar patro ya ka government of Meghalaya but ya ka sports department aban semua ban include kan ya kaneka spak takraw kenapa kena jungi kiyo ban pen iya ke talent ke jungi ha kaneka national game kabansawan manlong ne po jala jungi kata ka de jungi